Gara-gara memang aku nggak percaya. Kita tuangin susu. Kita ancur-ancurin. Oke, mau nyobain resepnya kata Chef Farasya. Ini ada Nutrijel, masukin Nutrijel kopi, terus masukin gula sama air, dimasak kayak biasa kita bikin Nutrijel. Setelah mendidih, kita tuang di gelas kayak gini. Ini bisa cukup buat 3 gelas. Di wadah terpisah kita masukin susu evaporasi sama susu kental manis. Di situ tinggal campur dan masukin es batu. Udah jadi es ngopi jelly ala Memong. Kapan lagi bisa makan jelly tapi kopi? Oh my god. Buset. Tapi emang Nutrijel tuh nggak pernah salah gak sih? Nutrijel kopi. Kenyal-kenyal. Terus ini bikin mood naik. Sumpah, kopi tapi tinggi serat. Ini favorit aku. Oh my god. Fix, ini semoga yang ikutan bikin resep ini kita rezekinya kayak Memong. Oh my god. Memong ini enak, Memong.